আমার দাবি পূরণ করো हमारे मांगे पूरी करो हमारे मांगे पूरी करो we want justice Nalo Karbenglong Autonomous Council Secretariat Office along dak bang plikapra inut apang dak hangsi Karbenglong Autonomous Council apen bang plikapra inut atuman bong PGR apen PGR aputhak Eviction ji aputhak alang nitum ke hang padupono sitame lapunat ke theglong bang ke kaprek lapunat la bang ke apenang an ala ariso atuma bang ke PGR Eviction aputhak alang nitum puthot Ladakh Secretariat Office along manmate la Karbenglong Autonomous Council sai khemlok masi Kachesong padupom lapua hina bangke dak arlo Kachingvai Kachingsai padupon momlo lapen lapua na tho bangke Ladakh Kachesong ke deng polasi kupia porsi alang litum pini Kachingvai hangdet apora hutitami alang litum lason Kachesong ang deng kedeng mamate alang litum akimang kupingo alang litum pini la bangso dak ame ke phapon Kachingvai ke phapon la Aning eng samse da tong alang litum dak Kachesong dutma lai hui alam non malom sa por phini litum Kaching ke chitan pon japan bori pon po athemai litum langdam nang dak Karbiang long PGR Eviction aphan isipen isi ka pachun pon japan posi dak Karbenglong Autonomous Council tumpen ke hang padupon lo sitami ke hang dera phi posi tami pia porsi pini la bangso Kachesong deng pon thu der lo tangte la so Kachesong la bangso ami pinga bang latum pini kang ni pon ame bang latum Aning eng sam sedet ma la sila so puthak neli ethetini alang litum pen Kaching ki Kachatan pon japan neli bori pon neli alang litum adung an neli pale dampo athemanon dang nilitum alang litum pen ethetini neli arju poning tung nang litum dakla alang lika Kachesong nam han neli arju ingtum no nang litum la dak pini PGR jasamer bang ke Eviction Nangji pupen ke ladak secretariat office along jasamer bang ke ladak nang litum aphan dak PGR puthak Eviction Nangji pu bang plikata inura phan ke han pon pen Kachingvai pon bom lo tangte nang litum ke posina bang sa Kachesong ke teng pon la so pini Kachingvai nang litum ning sam se da pilo puji Kachengsi klada kalam ilitum batai kon lo Kachingvai nang po ni nitum state level se batai ni Kachingvai lo abatai kon lo Kachingvai na po lapen karbi akhetum longle felang jok nang jipo Kachesong long aprana mu kon lo chipinang po asilasi pini bangke nil tum ladak ovi kimi tum bangke ning cerat kursi ke bang lo pini Kachingvai na hang lo lake mipigang lam lo wofi sedame pini Kachingvai chot bangkali iru yang bong jongsi ilitum imekhini ben jongsi PGR lapen VGR along lelong kedo akiche ke be so tumhan jongsi ke thale theglong le pulotang te nil tumbang ke thale popu laso lamchak lapen jongsi thale le pulotang te ni tumbang ke la bangso Kachesong ke ladak pen masini tumbang pangcheng thupit po ladang masini ining thipo ining pen Kachesong masini tumbai paprang po lasi tumbang ke non Kachingvai tum non nangke bar po nangke bar lo pulotang te latum non Kachingvai tum hen pentas tame isibai klada kalap long nang poje non iru yang bong latum bangke Eviction po bangke latum bangke la bangke kladak pen kladak klarsa pen bangke latum na pakliar nang buni tuman bangke ladak nang litum penangan Kachesong tum nang thek donong lo nang litum apong tin september deadline ki pido sitame la so deadline na teng pen kaita failure ason si ke thek ponong dolo la son thak non da ko puthot isia deadline ki pithulasi jongsi non ta kedam tanga poroson thak jongsi Eviction se det plotang te la son thak si Chesong chot poma mane ka prega sa yang deng ke dengji nang litum ko pine Kachesik doma Kachesik lalo অসমীয়া বেনা সারাম থেদো টেঙাম কিমান বার বেছিও পাৰে থাৰবে কি থৰিন তোমানা নাং জৰলো আমাসি নন কিমানকে নাং জৰলং লেলো নিতুমাহান বাংকে নাচাক নিয়ন নাং চাকলো কুমানে পিলো প এমপি বাইন তহ কুমানে হুসেরজে বাইন তহ পিনে ফোর্স আবে তহ আজার আবে তহ পেনা না তুম বাহানা দলো পেনা না তুম লহাই পিলো প সাইলাং নো মানে লা তুমে কে ক্লেম ক্লি হান বানে লা তুমে ফোর্স আবে তহ নানি কি পাতং তাবলাই দুপিগলো সিতামে নন বাংকে ইলেকশন জুট এলো আলাং তুম আ সরকার সিতামে ইং এলো সিতামে রাতকারি কুপি পলো নন বাং না পাপেং থিরে লাসি আ সরকার কানি পেন বাই পিনি ke Kaching silo alang tum Kachingvai lasi alang tum Kachingvai bangke ladak bangke mesena rijal bang sila tum rata thing bang napo la kali je non cheklo jon juniang bong Eviction po la bangkali un pulotang te hithi ruyang bong si emekhini ben si nitum bangke ke tharle bangke theglong napo jong si theglong le pulotang te nitum bangke lake Kachesong ovi kimitum lake Kachesong lake east west Kachesong ji po bang lake ahiring tang rak ben si Chesong po la konane jong si la so la bangso Kachesong la konane jong si akanok thetan pulotang te la so kanok bangke tuteli Karbenglong Autonomous Council Authority tum sila bangke adai chi Nangji bu sila bangso aklam lo mesin along klam lo mesin nil tumake klarda kalam nai tumas sila minang thandun dak lo le bangke Hindi alam arjana long ason
tarik pula so tarik ke pi bomlo se tame eviction bang ke ponlong le dalo la se apini ame ke pha pon bang ke la nitum mesen no pusi tame alang nitum la dak la son hala pu bang ke me do bomlo la pu bang ke ko ning kangsam se ke chepek la pondo la salang pan se tame ne li etini adu poning tum la si nang litum hala dak arlu ke non Kachingvai pad pon bomlo la si nang litum la bangso Kachingvai aputhak nang litum ning kangsam se tong la dak puthot Kachesong na pu bang ke nang litum ke deng chula puma hala lo Kachingvai pen non discuss bo malam ke alam thik ta dagalam banglong nilang office to me hala daki isi arona tek bin si dulong choji bisi meeting kroilo aron tek melulong choji bisi kroilo ladak khong ke do tumbang ta isi ardi ki biduna son sini tum taladak dharna made Kachesong asai dame dengnang ko lok bisi ni tum dengnang ko budangte damtang sengkan 2025 December 6 pen labang so choche juni pen hangal se phelang pialong dolo pinial nian ta labang so asai am denglem ke depote lake komalo adai reng kalbiang lo tumas konsil tum pinial 2026 nang lelo 2025 December 6 pen hangal sek do det pen da pinial ni anta lam thi si talang litum initiative dengai he alang tum lam boy pia he ingtame aphong nang ke than nang ke mumbang ke mo pen tarik buson si lason pupong ke rare tumang ke claim jibon upo ninchi thepo ahok tin kokti sitame pinial ni anta claim ke det kopia polone lake sitame bang asam pen ke asam sarkar nang pudun dalo force nang jitame nang pipo Businang pun undang undang mendak non diklaim kelihatan bangke kalbiang long Thomas konstitusi diklaim kedat. Lasi nora bangke kalbiang long Thomas konstitusi jasel pet. Ong tunga kalbi tumna charjunan pole selabrak labang so pijal eviction apu thaga bangke litum song dhorom party chipu pe pin chiong ne pinaki ikla pu chiong je pin me silitum kalbi tang de kalbi pu ateng si pu thot do thunang po ilitum jongsi labang so pijal apu tha eviction nang jipu tum song dhorom chipu pe de nang ji jong chipu rom lote pini penap terkali lake apong ni tisong bang so pijal chununi la beli tum akal inai putang tem itum chithanam chomnang itum kalbiang lon di masok ke mathada mete hemprek seminan ke hemprek afan bang dinge rang son sin manang mandet non ke kalbi tum kang chilnai pulang ke la bang so phelang pilong ang tan men ke bang ke bege che so bihari tum nang do thip hola bang so pijal eviction nang jipo ajoini si apan ke dam tum dolo we phik tam dam lo pinial ni apan ke dam tu we phik bu eta me pinial ni kalbiang long tum mas konsil ku pia posi pinial ni andala haya sa bang deng den mali tu mang hume me malom so pol nang pachihog nang puni departmental along de do pusi bolong komajirong pulo eviction department along le heho bang eviction poi pa amasila han si rada tumhan ahok pati nang pusi malom so pol eviction sela dakta isi ning kang samse dolang athi pipo si ning kang samse lo hala dakta me isi dhorom religion alang bang juditi hala dakta me mondil humtham pinial ne eviction se det inga lada first phase second phase third phase bawang jui hala dakta claim ke det non angkang pi pijal pucot kali angkang pi kang botang long le do anta me cilong nang ji phansi hangga sek do pinial ni anta angkang pi kang botang long le anta cilong le pijal eviction se bote komahan lo itung presal ki pinang ji ke presal ki pinang ji bang ke ilitung ke kalbiang long otomas konsil ke thek ding department do an phansi mane adi mane latuman si presal pinang po la silitung la bangso presal ke pial long bang ke ong dung kalbi do bang lang pola penon ilitung dadak do bom lo yuda tum jas oe kimia tum unemployed tum wang pikha pa bang nili yuda tum wang pikha jong thi yuda tum wang lo tang pela bang so sang deng chunji pusini li kamar halasi wang len ya lo jong si last time dak yasemet bang ke kheroni girls high school along eviction ja phana det pilo notice pilo adet tanang lelo sita mela so hota force away po men pen eviction se det lo people sing te nangli tumala soting samri lo people che song se det ke nangli tum non puthot ajak ding ploe pile nangli tum ka che song pada thurong rada tum ta mahu promotion si dolo athe manangli tum chinik lo manangli tum da thaiklong no social media long le song rong phar phan sita mela pijar ke political issue si ka selam ladak pen ke tangka pen che jordet la ke dalal po pen chenglok ladak penang analang li phana blame do la si kupia por lo tangte ladak nangli tum hala sot ka che song pa vedet kente la ahong lo la so puthak kami hala bang so guard school la puthak kami notice be lo office kami force away salang ni tum lagi kan ninge tap ma bosini li dak ke jong gang tung kal bang tumas konsihan force away pulam ke kan ninge tap athe chu guhati tos Kachingvai hu tame asam cm ninge lo force nang ji tame nang pidin po ning je lo tame pinial ni andala eviction se la kan ninge tap la pen mo pen nang li pulo akai lichon rong phala phan Kachesong pinial ni anda me iglit song ke alang li ke Kachesong calling lang pinial ni anda me labang so sang deng chunang ji pusi alang li aw ka panda me pinang pinial ni anda me alang li pinial ni anda me do desang sila bang so sang deng chunang ji po kemang la si force ave pu bang la ke coba alam force dang ji pu tang te alang ni tum si authority lo ke
force dan eviction eviction sedat pura people Kachesong sedat yang tenang people oppose pedat kelasi ate oppose peder ate isi arona teng ben official akam kita arona teng ben selam nangji arona teng ben pro nangji pa kemang sini tumbang Kachesong sedelo eviction bo isi council honta isi respect cipi da respect pinaglo tu manta me kal benglo tu masun kita ke jado honta respect pinaglo mane official akam men uni po joini si mane Kachesong sedelo la si non aji include ben fi pini bang Kachesong nang pola sinona bang ke nitum pudaglo o kimia tu la ben Kachesong asongjak pido anta men nitum han pini Kachingvai ke ahok pera kangsai longang po mentu si ke eviction mala so update bang chini yang pojong si update nang pitek the bang tin nitum ke pini da konsil long pen masih Kachesong po Sidoji kalbiang long di purong sepi ke headquarter mesti kecipu headquarter long suluk saudara teman jab same ada renge kalbiang long promes konstitusi deng nang po chok lalo lalo nang nitum thek long lo ladak Karbianglong Autonomous Council Secretariat asai hemalong pini dak bijar aputhak Kachesong ladak aputhak alang nitum kosan kan sikit pacun ponjima pura ladak alang litum Kachingvai padupon lo sitame lapun athu dak wekimi mate dak ariso karbiariso to maphan ke thek thulong bangke alang litum ari deng along ladak placard no eviction no rest lapen ke ladak alang litum self Karbianglong lapen se bijar lapu alang litum placard and pencil alang litum labangso Kachesong bangke padupon lo si labangso Kachesong ahok pet penda ko anang dengan si lejima lapen so Kachesong ahok pet penda bijar eviction da japan thetana ja kong longji mala bangeli tu phan aporsi ethan posi tami ladak obekini tum tenang ana bangke ladak Kachesong ja phan apor che padam lo areng hu che pasolo sitame pini ani anta labangso asai kichun che da jok tenang an Karbianglong ara tu mabangke manhu prong ason si dolo la si non malom so para pi ladak Kachesong tu maphan na pena la non me ke do bom tu maphan sitame nilitum kaching ki kachethan pon ja phan nilitum bori pon po Long live, long live. Karbianglong jindabad. Karbianglong jindabad. Karbianglong long live. Long live, long live. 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 Kau prangsi kadoi bangsa ni sini tu nak dia proses anak ni kisah kami tu nak kon silalong, ni tu nak